Korona Iwa Babo Ibohal imungdagi thoglai Haima Koro Nangdi Lakniga mata hayaktaba Thabak athubagi tholakpane pabu haibaga na haudre Ibohalna imunglomdo onsiladuna Hai kanale Thabalai icha korau lai mai puthora une nangbo Thabalai jega mai khet kapai duna thoglai Icha korau la aba Je du mai churaga makhada thamladuna hairei Se mai si ok thoklo se Korau mai du oklaga mangol da ka khale Korau na Ma babo ai thabam ta salokige Ibohal na Hai kaino ne nangbo imung phok changdre Korau chatkhre thonghamoi mayum da lai Tharo sumangda ising jai duna leirami Korau na Ima Tharo na Haima Korau nang lai bro Lao chango Hoi ma Kai numita thoklake nangbo Haujikta tholakpane ma thongamdi Thabak chathokine ma de Oh Hainaringai thongam jangai Koro kai numita lake amta su hayaktaba nangde Haujikta yorokpada ngairi kaino nangna phone ka off adum thamiduwa Kaisu tawdeda lao imung changase Makhoi puna imung changkhre Somda mangalchu nokmi wakhal nungai na halai Ivesna sau launa mangal bungai duna leirami Mangal magi katamna chatke tawi Ivesna na khamai Hai ngaikho Kaidorage ma Nang asai thongam hoida satpra Mangal kaisu khumde Ivesna na makha tarai Chatpra haibane Chale Aina kari haina Thongam naksina kanu haiba natra Mana thongam naksina kanu hairibagi maram kaigino Maram haiba malaiti Imana ne Meehatpi do ima oiba pamdi Yaru hairi basini Ma ai thongam bu nungsi Ma Meehatpi nati Karigumba oirabasu mahak to naja igi nungsibane Meehatpi dunane mabu asibugi khayate kanbi khibadasu Ma matamdu da najada mana najada ukjel chawthokba tambiraga karigino mana ngasi ukjel pichaleliba Ngan wa makha tagano Mangal sauraduna hairei Wa makha tagano Ama hairasu mana yada Ama hairasu mana thi Ai nongmuta mana haiba wada yada wa yakhroba Mana thi nongmuta Nacha ida kari pami haiba hangbi khirwa Nacha gi nungayo mulaga mana nungai diba Kaino nang hairiba da ha Macha gi nungai fa pamda mama leiram gadro Atai ado mama kana leiram mai Adubo ai gi madi Macha ai gi nungayo pamdi Ma ai sibo mana pokona tabra ai bo ayokro ma Ibesna changsilai mangal gi mamaida kupak na tharaduna kappaga hairei Karino nang hairiba do Nang se imana Habum dara na pudura phangjakiba imagi manine Imatumdagi imana saunaba na konjaraklibane Aigi aningba apama phangoi daba mafam sidadi ai leiroi Kaino ngan nang na hairido Imabu thadoga nang kadai de satoino Aigi aningba apama se phangnaba ai chatlani Aibo pon manungdagi thadokpiro ma Nasa ai ningdam jarage Si hairamaga mangal thokre Ibes nana mangal butanarai Ngan ngaikho chatkino ngan Mangal gari kana thaudokre Numidang tare mangal mayumda hanjindana Thongam hoi thongalda lepduna Thongam da call tawi Thongam amda tholo Aino thonganda lay Kaigino kedorage Thenge yumda hallo Thongam lao Ai khoyani kadai dano masat kharse Dangan ngausinano Chatlo yumda hallo Ai han kiroi lao amda tholo Atheng basida kaino nang haidubo Ai tholak pa yaroye Thongam ai gide aroi bawan Ai nungsiradi tholo Nungsidradi yare tholak traso Dangan Mangal kol kakre Thongam na mathanta haijahawi Kaido ba yaurajano nungdang sida Thongam thoklak na bahaiduna mangal na horon hanjin khongjilai Kaino ma taurisibo loisina batare Thongam mama tumkhraba haiduna mama ki kada laktuna yengi mama tumlambadagi mangal gi nakta lai
Kaino, ngaurabo na. Athengbasid sirage haibro. Hoi, oi sirage. Namangda sikradi, nang pelhaurani dana. Yare, sida kadau laino. Mangalna thongam gi makhutu tapai siladuna hairei. Lao thongam, chalase. Si hairaga thongam bu chingi. Kaino dangan, nang torise. Se, amta ngai khoba. Ayum thadoga, nang laurage na laawne. Lao chalase. Dangan, aheng phasana wari sa seba. Chalo base, thenge. Ai chaloi thongam, nang bu putingai. Ai mafam sidagi chaloi. Dangan, seba, chalo ba. Tharo haugalaptuna ising thakadabagi tawi. Bottle du ising yaramdraduna makhada kumtharai. Thong ihang hangduna leirambaduna tharo du lonsengena changsili. Kahino ne thongam sibu thonga lolamdraba karino. Thong du thinjinge tawbada gate mayada mi ama laikibagum ui. Tholakduna yenge haina changsili. Mi ama tunglomdagi lakpagi sahum phangbada fat onthorai. Thongamna nga kidorage. Tharo khangpre khangna khumai. Ha, kaisi tawde. Kidoromino sida. Mi ama swaida laikhiba manba. Kanham laitiye imagi bhamnane lao changase. Nang di sida kaidoriba. Thongamna pakhanna khumai. Ha, airo. Ising yagi na kumtharakpane. Ima thokibaduda kaidorabanona imagi tungi laine. Oh, fare fare. Ai bo sida kanano ma ukibagum. Yare se ima lao thenge. Tumna bataurase kana su laitiye. Thongamna tharo bu samduna imungda pusili. Tharo di masada chingna jaduna tunghanna yengna chali. Lao se ima kaisu laite mi. Nahan kay sida laitabadugi sum pangkhan khanjin bagine. Mama bu samduna pusilaga sofa da famhali. Ngahak famu se ima ay thonglon singe. Thongam thonglon sinkre. Makhoi gi sumangda sakhangdaba amuba phijol setpa mi ama lepduna lay. Thongamna filter dagi ising yaraga mama da pi. Ima se ising khara thakjilo. Tharo thongamna inbiduna ising du thai. Lao se ima tumurase. Thongam mama bu makho samduna pubiraga sumbiramaga magi katamna chali. Mathanta khanjai. Dangandi ngasai chatkre. Imana uribasina kana. Mabu amu hanjila ambajala. Tasengna uribra. Natraga imagi bhabnara. Thongam magi ka yauraga mangalda call tawi. Dangan nangasai chatkibadudagi amu hanjila ambra. Hanjila amde nanga chalo na talaga. Ha, hanjila amde ba. Thongam mapukningda khanjai. Imana uribaduna kana. Kaidorage? Kaisu tawdeda. Yum yoraba. Ayumda jangde. Kadayda layriba. Thawbo hoida. Yumda hanbadi yadabra. Nangbu pusindri faw ayumda jangoy. Kaino nang haidubo ngaurabo na. Matam phatrakansida ma mathanta yumduda kamai leidoino. Chalo. Kaisu tawroi. Dangan. Ai thamora nang adu yam haido oide. Hoise hairoise. Karam kanda ikhoida jasewa. Khangdeda. Ai kuina ngaiba ngamoroi ko. As. Kaino as kaide. Kaisu nateda. Mana yaba yadaba. Ai di nang pusiladabane. Imana ibu loksin bidradi. Maza aina purakladabo kaigi loksuloidoino. Khangdeda dangan. Wakhalse ichingda chingnai. Ma call tawrai. Paikhatlo. Pairoi. Imada pakhalamaniye. Paikhatlaga sida leiri sidawri phajana hayo. Pairoi bai. Dangan aidi ahalamangi apambagi mayokta thabak tawbusu pamde. Oho, nang haisinadi nang aingondagi lapthokpa ngamani sinine. Adugi wa natiye ai ngamoi. Adubu matam khara ibani puna honaraga ahalamansinna yanaba tawse. Yadradi kamai tawba? Yadradi ahalamangi aningbadudha chatnakhrase. Taningde aduro nangna inungsibai khudamse.
Dangan, hojik fawa, aina nangbu nungsibase, khangbidribro. Nungsibadunaro, nangna haidiu haida. Mane, nangi yaifanabane. Yaifaba. Nang yauduna yaifana laini khanbro. Ai thammage. Yaroi. Ima call tawramido, kaino hango. Hangoi, tawrei hojiksu. Paikhatlo, ai thammage. Pairoi, aduga nangsu thamkiba yaroi. Paikhatlo, pakhatlamani haiba. Ai call kakhora. Kakhone. Oh, fare. Thaungam call du kakthali. Oh, fai. Ai shu tawroi, khangniba. Thaungam ga mangal gadu angam tanaduna amana hana call tawrakpa ngaiduna leinai. Kanamtadi tawnade. Thongam du sauning bana yadre. Mangal gi call laktabagi phone duda khana yengi. Mangal su thongam na kemta hairaktabaduda text thai yaukhidre thaba chatre call amuk tawi balance loiraga leirame. Yengubada ahing pung 12 makhai tarame. As Thongam mangal na kemta hairaktabaduda text tharai. Kemta hairaktabang ngamadrona. Mangal upai leitana phone duda yengaga mathanta haijai. Balance loirame thongam call tawro. Thongam text halaktabaduda text amuk tharai. Fare hairanu. Mangal mathanta phone duda yengaga haijai. As thongam balance loikreme. Thongam du amuka su text tharai. Mamagi call answer taw haibaginine. Call beka tawrakta khai text ka halaktrise. Nadiye, nangna call tawrakpa ngaibane. Balance loirame. Nang thamoy dubu kari thamoy no. Adugi ham kali duba. Miro nangba. I karaktori. Mi nati aise nawane. Call du sak tawrakpa yadro. Nang text halaroidra. Thongam. Fare. Haladuna. Call tawro thongam. Tadro, ngasaidagi hairi ma'am se. Si nupise call tawrake haideba text halaktradi. Ngallikandasu ma koiba satlikan kaure. Thongam mangal na text halaktabaduda call tawrai. Mangal su call hek lakpaga fat paikhatli. Text to halaktradi call to sasa tawrakpa yadabra. Nangdi ha text ka son halaktaba. Balance loikrai khangaba. Ngallikandasu hafaudre nang phono churikanda. Fare, tumo thenge. Tumningdre. Tumase thenge. Tumningeba. Tumase. Call di kakino adum paige. Tumase ko. Good night. Sweet dream. Good night. Sweet dream. No ngale thauba mangal gi manakta changai. Ngan. Haugalose imala hawe. Mangal na ai sida laidi kamai khangiba nang haira. Ngarang ahing call tawre aduda haikibani. Lao kumtharaga wari sar lo. Saroi. Thokchom ko taningdena. Ai leiramdre ahingda salaga leirame hayo. Hainaringai ibesna changai. Ngan. Mangal walan ngangdana tumina famduna lei. Thaubana changoi ma wari saramo ai chalo lake. Thauba thokre. Ibesna na. Ngan migi mayum na se. Lao yumda chalase. Ai chalo ma chalo. Lao chalase haibani ngan. Ma ai bu yumda lao hairawadi thongam bu putuna lake. Karan nganganu ngan. Adu yadradi ai laoy. Ngan ma wa haige taw. Yari ko thara no ma. Mangal fughawgalaga chatkre. Thongam gi mama do ai hana khangi. Mangal mama gi wadu tabada chatlambadu lepi. Ibesna na makha tarai. Ai khoina hojik leiriba yumpham se. Napabungi asengba yumpham nate. Napabungi thabakna yadabagi mafam sida hongaktuna laikhibani. Thongam bu pokpa pabung do. Nang pabungi di piklingaidagi tinarakpa marupni. Kari haiba ma. Aduga aikhoigi asengba yumna kadaida. Thongam gi pongnafam khunggang do. Aikhoigi su khunggang ni. Punna nungsi janana laiminarame.
Thokchomgi imado thangnaba khuldagini. Nang pabungga igana Delhi da leiringai. Thokchomgi pabungdo yum pankhibani. Na pabunggi thabakna yadabana luhongba yahodre. Kona thangda ekhoina chatpadadi Thokchomgi imado wakhal tadana leirami. Adunani mana ibu masak khangdriba. Aduga mana Thokchombu yadribagi maramda kaigi. Thokchomse yamna pai. Imanasu yamna nungsi. Imau oibadasu yamna pamjai. Aduna nangna hek haibaga ima icha haunaduna chatlubani. Adubu Thokchomga ikhoiga yek thoknai. Ichagidamak yekti ima pamde. Ma yekse mioiba samasa sembani. Ai kaisu khande. Thajanaba haibase yadabani ngan. Hekta khetokpa yaba nate. Awafamda tagadoribani. Napabungga aigase yekni. Imada thokliba thokdokse nakhoi anigi maraktadi thohaningde. Ma nungsibagidamaktadi ai pumnamak thengnaba ngamgani. Yek salai kisu akiba leite. Ngan ma na haikibadai. Irak nagani khanda ipak landaba mahakti wangdabani asibani haiduna. Najabu asibuga pangkhak oiro haibro ma. Ngan imana hairibase nangi yaifanabani ni he. Ma ai Thokchombu yam nungsi. Ai ma yaudana hingba ngamoye. Ngan mangal changsinduna mamagi makhong koladuna haijai. Ma ai Thokchombu yam nungsi. Thokchombu namau oina loksinbiyo ma. Ai ma puduna lake. Mangal mapi sintha mamagi makhong kolaga kapaduna haijai. Machagi mitlu pirangna makhongda tup tarakpada ibesna khangba ngamdraduna hairei. Ngan ima yare ngan. Thokchombu ima oiba ima yare. Chalo Thokchombu laururo. Mabu yumda purau. Ima na khoibu ngairamage. Hoi ma. Mangal harau chenkre. Ibesna mapukningda khanjai. Ngan napabungga aigasu ahal lamanna haiba watadana yekpu lanthengnakhibani. Thajanaba asibu khetokluba imana nganna lukra mingthol phanghauribani. Ichagi mafamdadi mapuna chanbiba oisanuko. He Isor icha imaugi mahut nanaida tainabiyuko. Thauba jangai. Ima ngande chatkre. Ima su chatlage. Cha thakise ima. Nongma lage thabak athuba ama leire. Ibesnasu mayumda chatkre. Thokchom thabak athuba amagi nganna chatnaba loisillaga thoklai. Ima ai chalukhige phajana leibiramo. Yam nganna kadaidano nangbo. Thabak athuba ama leire ima. Asomda dam sabado asokpa yaure. Adugi ngaihakta yauruge. Hoi ningthijana chaluko. Thokchom chatkre. Ngaihak leiraga koraugi gari thaujilai. Gari dagi kumtharaga Tharobu kaurai. Ima Tharona Heima korau lao chango. Tharoga korauga imungda changai. Phamu ima chalon birake. Ai khoidudi ngantana bu chathokre. Tharona mamai leithokhibaga korauna manakta leiba akanba pot amana makoka thomi. Tharodu chaina khona gyan mangi. Korau Tharobu puthoraklaga magi garida hapchinduna thaudorakle. Thokchombu lauruni harauna lakjaba mangaldu Thokchom hoidagi gari kana thaudorakpaduda matung inarai. Korauna Tharobu mi leinadaba yumamada uduna thami. Gyan mangliba Tharoda ising kikchinduna gyan lahali. Tharo mamit tapna pangthorai. Mamangda mami sami korau leirambaduda hairei. Korau oh nangmakna aigi ichanupinadi nangbu kayagi matik thak wangna khanjaba. Korauna warobina ima Thokchombu aigi oinaba honabani. Nachana tawribasingse. Thokchom mayum halakpada mama leiramdabada Thokchom koithi kol tawraga koihang hangi.
ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯀꯣꯔꯧꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯊꯧꯉꯝ, ꯍꯥꯎ ꯀꯣꯔꯧ, ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯊꯅꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ, ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤ, ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ, ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯊꯔꯣ ꯊꯧꯉꯝꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ, ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯦꯟꯕꯅ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯧꯉꯝꯅ ꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ꯫ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯂꯥꯛꯑꯅꯣ, ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯗꯕ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏ, ꯊꯦꯡꯉꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯌꯣꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯦ, ꯊꯝꯃꯒꯦ꯫ ꯀꯣꯔꯧ ꯀꯣꯜ ꯀꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯈꯩꯗꯤ ꯊꯧꯉꯝꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯔꯧ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯁꯠꯇꯣꯔꯛꯂꯒ ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯉꯥꯜ ꯊꯣꯡ ꯅꯝꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯃꯉꯥꯜ ꯎꯕꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯧꯉꯝ ꯃꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯃꯟꯗꯕꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯧꯔꯨꯅꯕ ꯃꯐꯤ ꯍꯣꯡꯉꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯀꯦ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯧꯉꯝ ꯊꯩꯗꯣꯛꯑꯒ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯀꯟꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯊꯧꯉꯝꯅ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯊꯧꯉꯝꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫